Predstavljamo vam još jedan način pravljenja soka od zove. Savršenog je ukusa i mirisa, odličan sok za vrele dane i odličan sirup za prehladu. Ovo je kuvan sok od zove. Zovu beremo u šumi, daleko od naselja. Ne peremo je ako je ubrana u šumi i tako čuvamo žuti polen. Beremo velike i lepe cvetove. Za ovaj recept nam treba 60 cvetova zove. Sa cvetova skidamo drške. Cvetove stavljamo u veću posudu. Preko cvetova nalijemo 5 litra hladne vode. Pritisnuti cvetove tanjirom da budu pod vodom. Posudu poklopiti i ostaviti da odleži 24 sata. Nakon 24 sata zovu procediti. Dobijeni sok staviti na šporet da se kuva. Narezati 2 limuna na kolutove. U sok koji vri staviti 10 kesice limuntusa. Staviti 5 kg šećera. Dodati limun. Sok kuvati 10 minuta. Penu sa soka treba skinuti. Kuvan sirup sipati vreo u sterilisane flaše i pasterizovati. A ako sipate hladan sirup, onda treba dodati konzervans. Pije se razblažen sa vodom, par čaša dnevno.